guys. Itu guys. Ini lantai paling atas guys. Halo teman-teman, selamat malam bersama saya dengan Adis Channel. Jadi malam ini saya mau coba explore di sebuah apartemen, tapi apartemennya tidak saya bisa beritahu teman-teman. Jadi rencananya saya mau explore di lantai 27. Nah, saya ini sekarang di tempat kakak saya di lantai 19. Nah, ini menunjukkan pukul 1 teman-teman. Pukul 1. Nah, sekarang saya coba mau explore di lantai 27. Katanya di lantai 27 itu ada sering seperti penampakan, suara-suara dan sebagainya. Nah, saya coba mau mencari tahu menggunakan aplikasi. Saya ada aplikasi sih. Nah, di sini saya menggunakan aplikasi LS Camera. Ini dari spiritshark.co.uk nih. Nah, di sini dia kan kalau ada kayak terdeteksi kayak orang dia nanti bunyi dan ada kayak tanda-tanda hijau-hijau nanti teman-teman. Nah, kita coba ya. Untuk di lantai 27 kita coba menggunakan aplikasi ini. Oke, kita lanjut gas. Ini guys di lantai 27 seperti yang saya bilang guys. Katanya di sini tempatnya agak gitu serem guys. Itu guys. Ini lantai paling atas guys. Di sini penduduknya tidak ada guys. Jadi ini kamarnya nih
kosong semua guys. Nah, di sini ada seperti altar guys, tempat pertunjukan atau tempat tempat manggung atau apa gini. Emang di sini agak terang guys. Cuma katanya di sini sering ada penampakan. Nah, kita coba ya. Pelan-pelan, tunggu sebentar guys. Ini sudah menunjukkan jam 1 malam. Tuh guys. Tadi bisa lihat guys. Tadi seperti ada kayak tanda aktivitas. Tadi kan ada hijau-hijaunya guys. Kayak ada tanda aktivitas tadi hijau-hijau. Di ujung sana guys, di atas tuh. Nah, kalau ini tangga, saya kurang tahu tangga ini kemana guys. Saya kurang tahu guys. Sepertinya kurang aman guys. Karena diblok sama petugas bangunan. Jadi saya lebih baik menjaga keselamatan saya ya guys. Nah, ini tangga turun ya guys. Apa kita lewat tangga turun guys? Kita pakai tangga turun, tangga darurat, atau gimana guys? Atau kita pakai lift saja? Mungkin kita coba sampai di situ guys, menggunakan tangga darurat. Ini lantai 26 guys. Ini lantai 25 guys. Sebenarnya tempat-tempat seperti ini guys yang biasanya ada penampakan. Itu apa guys? Itu tanda lantai guys. Kita di lantai 23 guys. Tadi di lantai 27 gelap. Dan yang paling atas itu lebih gelap guys. Nah, kita di lantai 21 guys.
Nah, tempat tinggal tadi kakak saya di lantai 19. Kita coba sampai lantai 19, guys. Di sini nggak ada siapa-siapa lagi, guys, selain saya. Saya sendiri mengeksplor pada malam hari ini. Hari ini hari Jumat. Ya, yang kita harapkan ada sedikit aktivitas dari makhluk astral ya, guys. Nah, di sini sudah terang, guys. Di sini sudah lantai 19 tempat saya berada. Oke, itu aja, guys. Jadi mungkin ekspor kita pada kali ini cukup singkat ya. Nextnya saya mau eksplor tempat yang lebih angker lagi, karena di sini kayaknya belum ada suatu penampakan atau aktivitas dari makhluk astral, guys. Oke, kita coba buka ya. Oh, bisa, guys. Oke, nah kita pulang dari sini, guys. Nah, ini lantai 19, guys. Kalau lantai 19 ada penduduknya, guys. Ini, tuh ada penduduknya. Oke. Oke, guys, kita mengarah menuju arah pulang. Jadi untuk explore kali ini kita belum mendapatkan suatu aktivitas makhluk astral, guys. Nah, ini tangga darurat juga. Oke. Ya, kalau gitu, guys, explore kita pada malam ini cukup sampai di sini. Dan saya sendiri, Adis, mungkin nextnya saya akan lebih explore tempat yang lebih menantang lagi, guys. Karena di sini saya hanya mendapatkan info katanya di sini di lantai 27 itu liftnya kadang naik sendiri, guys. Ini naik sendiri dan juga sering ada penampakan. Oke, guys, itu aja dari saya. Salam Adis Channel. Nextnya saya akan membuat konten yang lebih baik lagi dan lebih menakutkan. Oke, guys, tadi kita sudah melakukan explore tadi ya. Sampai di lantai 27 ternyata belum ada suatu aktivitas penampakan makhluk astralnya. Jadi explore kita untuk di apartemen katanya yang ada berhantu ini, kita masih belum mendapatkan suatu penampakan, guys. Jadi ya, kita akan next explore tempat-tempat yang lebih berhantu atau di mana. Oke, sampai di sini aja dulu. Saya sendiri Adis Channel. Sampai jumpa dan salam. Bye-bye.